Ah, inang soripada. 7 taon na bagas ma hita naung marhot ni ripe. Alai apala di ombas on dope manggora mata ni pamuro. Sai anggiat ma nian anakta na laho ro on, anak silehon tua di hita tu joloan ni ari on, ate inang. Sai asi ma nian roha ni ompunta Mulajadi Nabolon. Sai ditangihon ma pangidoanta marhite somba dohot alualunta. Setelah 13 bulan lamanya mengandung, Na Sindak Panaluan pun melahirkan. Ternyata anak tersebut pun kembar. Satu laki-laki dan satu perempuan. Bah, nunga 8 taon hita mangkirim laho mangabingabing. Alai na boha do partubuanta, inang soripada, asa gabe songon on sitaononta? Tubu do nian anakta, alai linduang, sada anak sada boru. Urani di masa ni haleon on, jala boha do ujung ni anakta on usugut ni haduan, ate inang? Ehe, amang sorijulu. Dia be na laho sidohononta? Ai ndang adong sijua na ro di toding banua on. Jala naung tarsurat do i di gurekgurek ni tanganta. Ingkon songon on sijaloonta. Holan somba dohot alualu nama sipagomosonta tu ompunta Mulajadi Nabolon. Baen ma goar ni anak dohot borunta i, ala na sogot nama ari papituhon. Pesta martutu aek mambaen goar ni anak dohot borunta i. Gabe ma tutu, inang soripada. Molo ninna rohangku, nian tabahen ma goar ni anakta on Si Aji Donda Hatautan. Jala goar ni borunta on Si Boru Tapi Nauasan. Beha inna roham, inang? Molo na i do hape na sullok tu rohamu, amang, goar ni anak dohot borunta i, ba na uli ma i. Alai amang sorijulu, las borhat ma jolo damang tu bagas ni parmoruonta. Las togihon hamu ma nasida tu bagasta on, ase dipatupa angka ambuambuan na laho siulaonta marsogot. Horas ma di hamu pamoruonnami. Horas ma tutu, rajanami. Hundul hamu ma. Songon na ro hamu, rajanami? I ma da, di hamu pamoruonnami. Ninna rohangku ase borhat ma jolo hita tu bagasta. Alana marsogot nama ari papituhon, pesta martutu aek, laho mambaen goar ni angka maeman. Jadi ninna rohangku, ase obasi hamu ma jolo angka ambuambuan na laho siulaonta marsogot. Ba na uli, amang rajanami. Beta hamu ma. Horas di hita sude. Horas, inang. Horas. Ai naung ro do hamu hape? Nunga be, inang. Angka dia ma, inang, na laho sihobasonnami? O, i ma da tutu. Pature hamu ma jolo napuran i atas pinggan, anggir pangurason. Jala tuktuki hamu ma jolo hunik. Las tanam hamu miak kalapa i da. Na uli, inang. Horas ma di hamu punguannami. Horas ma tutu, rajanami. Pahundul hamu nama. Dia do na ringkot asa asa pola ro hamu tu bagas parsakian on. Na uli ma tutu ulu punguan nami, rade dison demban saur, na uli bulung situpaon, dohot harbue sakti, sakti madingin, sakti matogu. Gabe ma tutu jala horas, dia do bonana, dia do ujungna, jala dia do na nidok ni demban saur muna on? Na uli jala na denggan ma tutu ulu punguan nami. Hata sigabegabe sihorashoras do amang. Na dapotan gabegabean do sada boru. Jadi marhite demban saur nami on, ala sadari on do ari papituhon pesta martutu aek, laho paojakhon goar ni anak dohot boru nami on. Jadi marhite i, asa hamu ma na pasahathon goar ni anak dohot boru nami on tu ompunta Mulajadi Nabolon. Ia goar ni anak nami on, si Aji Donda Hatautan, jala goar ni boru nami on, si Boru Tapi Nauasan. Sidok boti ma jolo hami ulu punguan nami, boti ma. Gabe ma tutu jala horas. Nunga tangkas be Purba, jala tangkas Angkola. Nunga tangkas husungkun, jala tangkas hamu marboaboa. Jadi nuaeng pe di hamu hasuhuton bolon, jou hamu ma borumu, asa dijujung saoan on tu pansur paridian. Lover, lover. I'm Mr. Lover, lover. Hutonggo, hupio, hupangalualui, ale Ompung Mulajadi Nabolon, na manjadihon ulu na jadi simanjujung, na manjadihon mata na jadi sipanonggor, na manjadihon pinggol na jadi situmangi, na manjadihon igung na jadi situmanggo, na manjadihon pamangan na jadi simangkudap, na manjadihon tangan na jadi simangido, na manjadihon pat na jadi simanjojak. Ase patampe paojak si Aji Donda Hatautan goar ni si minikmon. Ase patampe paojak si Boru Tapi Nauasan goar ni si minikmon. Jujung di simanjujungna, abing di siabinganna, tuak di abarana, goar donganna saur matua. Mari ma hamu boru sinangnaga ni aek, ase paridi jala uras si minikmon, uras dagingna, uras nang tondina, bohalna sahat ro di ujungna. Inilah pesta martutu aek pada zaman dahulu kala untuk meresmikan nama anak yang baru lahir di atas pasir yang telah dibentuk. Lihat ulu punguan meneteskan minyak kelapa ke dalam cawan yang telah berisi jeruk purut untuk memastikan apakah tondi bayi tersebut berada di dalam badan. Kita lihat ulu punguan menyapukan kunyit ke tubuh bayi serta menguras bayi tersebut. Ulu punguan mengoleskan minyak kelapa ke dahi bayi, solam Debata untuk memberkati bayi tersebut. Ulu punguan memohon kepada Mulajadi Nabolon, berkati oleh Mulajadi Nabolon sebagai pembungkus bayi bahaya. Demikianlah acara pesta martutu aek pada zaman dahulu kala. Lover, lover. I'm Mr. Lover, lover. berhenti. Welcome to Indonesia, semua tolong menolong. Satu aja yang viral, netizen gotong royong. Ito, nunga taulahon na so patut siulaon, na maralo hupatik dohot uhum. Boha nama hita? Tu dia ma hita laho? Jala molo mulak hita, boha nama annon dohonon ni damang tu hita dohot angka dongan sahuta? Molo tarida annon na sinuanmu di siubeonku. Dia be ito na laho sidohononta? Ai nunga tasuan pegenta martongatonga ni harangan, jala nunga tatuntun lomonta ala ni na marsihaholongan. Jadi nuaeng pe ito mangida marsogot ma i. Ito, unang mulak be hita tu huta. Tabaen ma jabunta i harangan on, ate ito. Na uli ito. Ito, adong boras ni hau. Boi do allangon i, lohean siubeonku. Boi do allangon i ito. Hau piupiu tanggule do i. Paima da asa hujangkit, asa adong allangonta. Ito! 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 Ito, ai na boha do? Ito, ai na boha do hamu? Amang datu nami. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Demikian juga Datu Pandambulan Amir Hussein. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti Karakter Porang mencoba kekuatannya, namun dia pun lengket. Sudah jadi berkat. Demikian juga Guru Sisanggar Mulul mencoba kekuatannya, ternyata dianya pun lengket. Demikian juga Guru Siupas Mangalele mencoba kekuatannya, ternyata pun dia lengket. Tonggo hupio hupangalualui ale ompung Mulajadi Nabolon na masa on. Taba ma hamu jala gorga ma mangihuthon parpeak ni ma. Jadihon ma i tungkotmu, marhitehite pasahat somba nang alualu tu ahu haporluanmu. Bahen ma goarna tungkot tunggal panaluan. Pardomuan ni pangisi ni banua ginjang Banua Tonga dohot Banua Toru. Paojak jala patortor ma tu dohot tortor pangurason Sipitu Salang. Di hamu amang dohot hamu inang, nunga tatangihon hata ni Mulajadi Na Bolon. Jadi nuaeng pe, mulak ma hita tu huta, asa tapaojak anak dohot borunta i gabe tungkot tunggal panaluan. Na uli amang datunami, borhat ma hita. Ma jolo hatangkon hata na hasaktian. Gotap-gotap ni obut na pinulun-pulunan, marasar borong-borong di punsu ni alungan. Asa manortor ibotongku si boru Sopang Panaluan, si boru Melmel Bohi si Ganjang Jambulan, pardauk ni gontingna songon hulhulan. Asa tapaojak tungkot tunggal panaluan, tu tortor boru Debata Sipitu Sawan, Debata na tolu sisada harajaon, asa andalu ma pangkirean ni bonang, asa ojak tungkot tunggal panaluan, baen ma jolo gondang Silanglang Habungan.